Hi guys, welcome back to my channel. Morning country guys, mega fit Toledo. Oh, so nice. Nindot dyan siya na lugar. Hmm? Oh, that's the beauty of Toledo. Dito guys, oh, ang kuhan. Lake. Tinglayo guys, oy. Bugnawa diri oy. Grabe jud ka bugnaw guys. Oh. Diba? OMG. Gikan mi sa mayor's office. Iskot nabot pagkalaga naman gid guys, oy. Mintras namin diri sa Toledo guys, amo na lang yung suliton. Grabe. Oh. Hindi ka ilas to guys, pero basig matabunan mis kuan guys, oh, marag humok mo kang yuta guys. Ah, humok ba si yuta? Pak. Dire lang mo magtaman. Oh. Ari lang to eh. Maklaro ra ba dire? Padong na may uli. Oh. Padong na may uli. OMG this. Wala. Nasaan dyan diha? Awada sila na kopi? OMG. This is the beauty of Toledo.